Hola a todos queridos viajeros, bienvenidos a otro vídeo de Viajar con Fabi. En este vídeo vamos a hablar de un tema de perros. Y le voy a dedicar este vídeo a mi amigo Wilson, que viene todas las mañanas a visitarme a la cafetería donde me pongo a desayunar. Wilson, toma nota de esto. Pues para conocer la historia de esto, tienes que venirte a este cementerio que hay justo aquí, enfrente del Hotel Caledonian, al final de Prince Street. Bajas por estas escaleras que hay aquí y caminas todo el camino principal hasta el final. Yo no sé ustedes, pero a mí me encanta caminar por los cementerios, eso sí, de día. Y quédate hasta el final del vídeo porque te voy a mostrar una cosa que he visto que me he quedado alucinado. En mis 5 años de vivir aquí en Escocia nunca vi esto. Como todos sabéis, los cementerios están integrados en la ciudad vieja de Edimburgo. Vamos, que hay un montón de cementerios antiguos que se han quedado dentro de la vieja ciudad. Si te gusta la naturaleza y la historia, creo que vale la pena caminar por los cementerios, porque en ellos vas a encontrar mucha historia. Si te pones a prestar atención y leer las lápidas, vas a ver lápidas del 1700, del 1800, que te van a contar muchas historias. Ahora entiendo por qué la escritora de Harry Potter se dedicaba a caminar por los cementerios para tomar nota de algunos nombres medios estrambólicos. Y no te olvides de suscribirte, déjame un like y algún comentario. Seguimos. Pues cuando llegas justo a esta zona, ahí debajo del árbol, si sigues andando vas a entrar a los jardines de Prince Street. Pues justo ahí, al lado del árbol, vas a ver una estatua de un perro. Y justo aquí, medio escondido, vas a ver esta estatua. Esta estatua pertenece a un perro llamado Bam, que en traducción sería culo. Este perro es una mezcla de San Bernardo con Spaniel y vivió allá por los finales del 1880. Y este perro vivió en San Diego, California. Y te preguntarás qué tiene que ver un perro de California con un perro escocés como Bobby. Pues resulta que la historia es muy parecida. Ambos perros se quedaron sin dueños, sin casa, vivían en la calle. Como se dice normalmente, eran perros con un espíritu libre. Vivían en la calle, dormían en los porches y la gente, los habitantes de la ciudad, le daban de comer. Si prestas atención a la estatua de Bam, resulta que a este perro le falta un trozo de pata. Resulta que este perro una vez se perdió en la calle y un tranvía atropelló a los dos perros, a Bam y al otro. Al otro murió y Bam perdió una parte de su pata. Aquí te dejo una foto original de ambos perros, tanto Bam como Bobby. Y ahora viene mi duda. Bobby tiene su lugar específico donde ponen sus carteles, le dejan sus palos y todos los años lo recuerdan. Y Bam, en su país, en San Diego, California, en el parque Pocket Park, también se encuentra su estatua y al lado han puesto la de Bobby. Pero en este caso, aquí en Edimburgo, el pobre Bam está en un rincón perdido. Pues resulta que ambas ciudades están hermanadas por la historia de estos dos perros. Mucha gente, tanto a Bobby como a Bump, le dejan palos en recuerdo de que a los perros les gusta jugar mucho con los palos. Bueno, y ahora vamos a hablar un poco de la historia de la estatua de Bobby. Bobby se encuentra en un lugar estratégico y este sí todo el mundo lo conoce, todo el mundo viene a visitar y los free tour también traen a los turistas a contarle la historia de Bobby. Y aquí viene una leyenda que se ha hecho muy popular, la cual dice que si tú vienes a Edimburgo a visitar la estatua de Bobby y le tocas la nariz, pues volverás a Edimburgo. Mira, lo voy a explicar por pasiva y por activa. No se le toca la nariz al pobre perro, porque no vas a venir a Edimburgo. Él no te va a pagar el billete para que vuelvas a venir.
cada año se gasta mucho dinero en el mantenimiento de la estatua de Bobby. De hecho, aquí hubo varias campañas en las cuales pedían por favor que no le tocaras la nariz. Pusieron hasta carteles a la estatua de Bobby donde se pedía que por favor no le toques la nariz. A cambio, había una idea que se había hecho popular y se puso de moda, pero lamentablemente no se hace hoy en día, que es tocarte tú la nariz y hacerte la foto junto a Bobby. Y aquí en la Royal Mile, en ese museo que tiene la fachada de color amarillo y rojo, vas a encontrar más sobre la historia de Bobby. Ahí se encuentra el collar original, el cuenco donde le daban de comer, y si tanto te gusta la nariz, te puedes comprar una nariz y llevártela a tu casa. Y todas las mañanas, cuando te levantas, le tocas la napia al perrito. Y si te has quedado hasta el final del vídeo, vas a conocer una cosa que me pasó muy raro, que nunca lo había vivido, estando aquí en Edimburgo. En 5 años nunca vi una cosa así. No lo sé, voy a preguntar porque hay dos versiones, pero mirar, estaba caminando por el cementerio, este que tiene unas vistas increíbles al castillo, que te recomiendo, si te gusta la fotografía, te metas aquí para hacer muy buenas fotos del castillo. Son más originales que todas las que tienen toda la gente. Pues como el día estaba muy bien, no hacía tanto frío y no llovía, pues me dediqué a caminar y meterme en todo lo que es la parte de este cementerio. Me fui hasta el fondo del cementerio, disfrutando un poco de la naturaleza y de los paisajes que tenías ahí. Este pajarito que ves aquí se llama Robin y son muy pero que muy sociables. Y resulta que cuando llego al fondo del cementerio, bajo mi mirada después de estar viendo el castillo y descubro esto, 2 tiendas de campaña o 2 carpas. Alguien estuvo durmiendo aquí toda la noche. Ya sabemos que Edimburgo es un destino muy caro para poder hospedarse, pero vamos, llegar a este punto, yo no me imagino que te hayan alquilado unas tiendas o que te digan, oye, vete al cementerio que vas a tener unas vistas al futuro. Según he preguntado, han dicho que puede ser 2 opciones, o bien algún turista arriesgado, valiente, que ha decidido quedarse una noche en un cementerio, y la otra, que es la más probable, aquí hay mucha gente sin hogar, los homeless, que a veces deciden dormir o bien en las puertas de alguna tienda o bien buscarse algún cementerio para poder quedarse a dormir y pasar una noche. Pero vamos, hay que ser muy valiente para hacer eso. Espero que te haya gustado el vídeo y nos vemos en otro vídeo de Viajar con Fabi. Bye bye.